Susahnya dipai mahong marhasobotana nungga baru jumoro bidino seorang malam inang pagi tubuh seorang dilapuk dituhani makorasi masalah dituhani binong parbo nanti dari kemon oleh Tuhan ampuni rohanabi binong parni daina nauju moroi sahipa sipasma di damang parsinua naum mabarui dapat turaina nahu pasitai alus di hatapodami boha mabahena kulau mabalos burjumi sosanga dirayo sinarini anak komo sosanga dipai mahong marhasobotana nungga baru jumoro bidino seorang malam inang pagi tubuh seorang dilapuk dituhani makorasi masalah dituhani binong parbo nanti dari kemon oleh Tuhan ampuni rohanabi binong parni daina nauju moroi sahipa sipasma di damang parsinua naum mabarui sahipa sipasma di damang parsinua naum mabarui
sabang sa otro ako.
ni roha dosi bayin nasa out boy niya pangidoaku tuhong ito mulos todos rohatai padengkan pa gaulatai
awalna itu serius doa Tuhan. Neng mangihu toko sudena ngoluki HP tari dama sifat ni
haki Hona puna sia-sia do sudah gawe semasang roh haki daku botobe lama ngado biho Hona salah di
Bijala dengan marmutik holong na di bagas rohaki dukoro maho tu parngoluaki macai sonang tunglas marohaki sasada hodona tarpiling hodo mangatu si rohaki hot mabahena di bagas rohami nunga hot beho di rohaki
no soli rohami. Percuma